Tuma to bisha manka Tsurai mulang mo hungka Mayo babubu kawo da boka Luku bo shongbu tokhai layang ka Shubai no shailang sina Bukha sirik mo khora Kunanai kibo kuru Pulan ko bilang mati biwal lam sogo khabang ni takote bukuk song lai thangjak sing koyekdin sigang ono khungo phainai phaimani je nor mampli ni bisingtei nugi makana sini bisingtei sing tini hanyo hai koktoma mampli thumte je tini bongni nogo sing taisa ma hapai pigwa je bongni nog nukhungo tini bahairok tongkho je tam khorok chalai tong nei sing to lai thangjak video no nor nugi makana nge tabo sing phaimani yang hani yagra side nor nugi makana sini yong bwrui afro ko to bata maya ko sing phai mani pore je news or sing man pore tabo hinggo bo first time bata ma khani khana ka tabo sini yang yong bura hingko bo bata maya ko tabo phano no khok maya ko ama he obostha ngai tongo bo tabo hingke tabo yang yong hingke yong buri hingke bata la mangkha haipono sarkani nog rok se tabo phano maya ko nugui makhana khabani takote bo camera man koinai ani yang kisa chakni sakao nei naji tin se noka se kobai pura wata takale wati wakhangke tabo wati wakhe tabo no tomo huksai tang thanai abono sing khanai maka ta kaisa khabani jagote busung sini yong bini sak bo hamya nugui makhana bini bokhorok engan se pura lori tong lori bui bini ya thek bo hamya po haikeno bo samoro khlaiye muya rok phaiye bazar je manmani phalai chai tongjao bwsak khorok chana tui ache yong sagor de tabo bahai tongno Ngo sorero hamya yakoro hamya jingjingu yabu hanyo nokbo hamya kisimisi tini sei ko nokone harok bebang ro khibaya nigilaga suka ninai jaga bo gurui kheto bo gurui rabat bagan bo gurui ko hain tangai sei tong ta bolong rogo bolong ni muya phai notun bazar tarang thango yakung ma hamya hain thang phai him thanani muya rok bwsaka phajana inko boso hanyo pon tegarok sai tegarok ke phata phalai ja manbai 콘포르가 팔바이요. 콘포르가 팔바이야. 사장 흔히나 너고 파인 바고 사진 기로 흔히나. 아 기로마 파이. ache yong nongni no boyoso nin boyos tabo bwsangka nin mo 응카나블레 사지 버선이 바라서 응카나. 60 bosorni barang khana nongni ni no boyoso je nong bahai ke bolongo thangoi muya rok phai mangkha 응코 하연 드럭해 하삼로 약ung 다르테 약ung 징징고. 응코 하삼모 숭고이냐 마카사타 하삼로 무야 파냐케 가사미야 도보이. 콘포르가 담라 숭고이냐 가사보. nong batara makha yong 하기망노. yang sabaje kok kapangni jakote bukujong sini yang dadu tei khorok chabo bata maya khoni khanaka je yang tilai thamani sing norok nugui makhana sing bono yang tilai thamani bore sing bono singmani bobo maya ko phagore yang phagore tang nong bata maya khosa bata ron kono kagoz jama dar khana wani rekha wani mani ki kon pon maya khota bo phano yang phari basa phaji ngai yong tai tamani ni 아버는 너그러 마도 많아 하니 산다고 않게. nong to bata makhana bata first time de mangkho 버스 간 거는 비시만 내놓고 그 아양 사고 다 바다다 합가 나지 이네 무야고 세러다 sab sanono 이 건이런저 mane nong noroni chairman da 제르맨 이런다 bo 빈자건 점을라 bin jago jamaro utana hingke nongno samani bisingtui norok check khaimani rang hapkatana 그 레건이 당다 바다다 하니 랑어 도마자고 앵코 바다니 랑노 하니 샤오 batani rang no hini sautana 그 레건이 당바 앞으로 하겠다 hingke nong tabuk sarkar no nong to je dabi khaimani bisingtui nono bata rakha tabo nong bata bo mani tong hingke nini tabuk tamo problem tongkho je tamo sana ni musung khotai sarkar no 사나 그 배방 사나 무슨 강 tamo re yang tong ni basani 니니
Pundro nini ngkoro bebangno. punya punya Nok nini nok rok nang mana da musung aman musunggo onok tangi sepanya musung tong hangke nok te hamani. Nok ba hanyu wate krai nok bisungo ba. nang sajung tangine me do ba Ang sajung buru tangmana rang pusa karita na rang pusa kerei. Nok ni rang kari tangna bo kerei. Gaban pusok rinai kisa kotor ke tangna musung tangke nok. Beli cikun sa sinomo ke jaga kerei. Ahai tako. nang tabuk nok kaisa jasa kapana mana musung haitana nini mong tamu yo Mongoloki. mongolo khide borma nin sung ma sung na pading ke kabang tang te bukosang sung yang thikani debra sait basa jak sini yong sala bo bai basung kok sawina lainai aja yong nang tau bahai tong sago de Còn ta bù không phải trong ta bù thì samung khalai tongo bol phili tong mani tana o bol phili nang tam khainai ta ta khai này ta làm mà khai tê phalani bagai besar ko phalsa tháng vào এক số বিশ রক্ত 120 ke mo thaw phalo haija mo thangnai 120 te rok ma phalo inga abo phalai nang sai tong jago tana এখন তারা তোমার তাতে আবার ভালো দেখে মজা bata rok tira mangkha মায়া রেমত মায়া nam nang bata ro jamari yaduba রাত রেপালাম যদি বুঝি দেখে তো হয় না buya tana মাস মায়া কে nini mong tamo শুনে sunil inga nang sarkar nok ro tira mangkha কাম তা বল তো মা খাবা মা খাতা sarkani nok bo nang maya kho ke nang abono je sarkar abono dabi khayo tana bata kaisa ba nok kaisa nango tana নো কাছা মাথা কাছা nong na paran mong tamo লং খাদো rong sado golakati bazar bai gana na ওদের গান min tai tam koi mong tongnai sarkar no কয় মানে বা সং তা ক নক বাই পাতান পর মা খান খাতা nin besar tongo da tong to ma ka ka mo sen ka acha yong nang to asa boya sangkha nang o boya sa bai ke samo seli phili mangkha sabodi la han je ko to ma pikata mai phana han tu tu kostomo sophono ma phili sai tongja khata na a ko kon da pikata ko bo pharo again bo pa lia bang na hari tu ke pikta asunda nin sungmo a kabang jakate busong phading 저렇게 원녀 이렇게 dojaka tangi ta phon maya khosa 모르는 까고 정말 여러 이게 아버러 가르 내려 가본다 니런 한 빈 역으로 가행 소dir 성 역으로 밖에 gopar khamana na hni chawo haipono maya khona ta phon na 발로 가고 정말 많이 신 돌바이 정말 내려 아버러 많이 시 내가 거기 좀 nini mong tamo 안 봉수 벌데 nang tam khasai tong 이거 너는 한 기심 미세 뚝딱 한 뚝딱 안 베사로 온 기발 정 nin besa ko jena to 한 버리랑 와서 뭐고 비바 마사 택게 jela 전화 그리마스 nang nin besa bari ro bani tong tong jawo to na boro khatam ro kam khai tong 너고 기심 미세로 보통 아번 기심 미세 한 거니 살아 좀 nin bari kheti tong kho 말로 가 thei mani 때려서 또 버스런 거 nge nang ta phon sarung ko je bata ni rang ro maya khowai sapono nang duibar kago jamara mon duibar no maya khota bu phono 다복 때의 차리 되는 홍가 다복 바이장우노 taisa no no redi hini sai tong phiro to na 하승다 나요 nge nang rana jasa tai wesa ta 마르 나임데 린예엔타 린자 마라마노 하이타 nini mo 소볼 렘브로 subol debno oparan mong tamo 도만 사도 jomon sadu para 도만 사도 asung na blanin koi mo 음 kabani da khote buku song oro sung nugi mam phai ke je khorok sang ko to bata ma khom doskang ni masan bon min bata ni rang khapa ta tai khorok nei selarok o jaga ni no gana hasal ya para kaisani pon nok bai nangjak ta ko bukhong ni manu borok ta bukhano sorkani hoite kono facility se mai ko borok nok mangkha na bata mangkha tini oma hai omor chakra rok borok se ta bukhano bata maya khongke 이거 때색 아시스 까나 tai tam tham thane ke nin boyes busa 다복 프라이 세토록 솔리도 ya turbo sosoli tongo o ma ngana nga se ngai se tabo phan se bata maya ko hanya bagai khabang jang te buku song ang tai bisi kok salia tam ni ga ang ground di poro phajak jual de poro ma kubilang ma tibi ngai norok no pai puilan sim pai thek jora nai tongo bagai pai play ya